Biyasana mon pegawai ètong. Arè tang bojoran sekian, kodhu bânjâ kodhu sekian, sekian. Mon lebbi dâri sekian, pas bakal begini, begini, begitu, dan sebagainya. Jhâ' ngangghuy pèkkèran, Pak. Paburu ka Pangèran, èpanemmo rejhekkè laèn bân Ghustè Allah. Ghâmbhârna padâ bân sepeda motor, Pak. Ketika mesin pon amonyè, bensin sè karburator, langsung èsadhekkaaghi ka mesin. Walaupun ta' andi' pèkkèran, Pak. Onèng jhâ' bân, Pak, butuh bahan bakar, toron, Pak. Ta' osa soro, Pak. Karburator iyâ pèssèghi tèngki, makè ta' andi' mata peddhâng, ma' sadhekka bânnè, iyâ èghântèn, langsung tèngki lancel, Pak. Tèngki tadâ' pom sè ngèssèna, pom tadâ' Pertamina sè ngèssèna. Artèna conto nèka tadâ' carètana rèng lebura sadhekka èkamalarat, Pak. Tadâ' carètana rèng lakè' lebura bâlânjhâna binè kalabân ta' tong-ètongan pas èkamalarat, Pak. Justru sabhâligghâ, sajân lorghâ bâlânjhâna ka binè, rajhekkè sajân nyaman, Pak. Nah, nèka ènga'è, Jok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para kèyaè, keluarga besar dâri Sohibul Hajah bân keluarga besar bhisan sè dâri Bâlindungan sè dhân kaulâ molja'aghi. Pertama, dhân kaulâ mengucapkan rasa syukur alhamdulillah dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, kalabân ridhona Allah, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin onjhângannèpon Sohibul Hajah Pak Jupri sakeluarga dâlem acara walimatul urs kèta. Dâ' ka'dinto mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para keluarga kita, pottra-pottrè kita, orèng seppo kita, leluhur kita, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru kita, lèbât acara ka'dinto mandhâr moghâ sadhâjâna mè-samè kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamantan sè duwâ', dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut sè ghi' bâdâ lèbât acara ka'dinto jhughân mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana barokah omor, barokah èlmo, bân barokah keturunan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè mungkin è sa'at samangkèn ghâdhuwân keluarga sè songkan mandhâr bân Allah èpalekkas saè. Sè ghâdhuwân pottra ghi' ta' mangghi jhudhu, dhâr mangghi jhudhu bân Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ teptep èatorraghi dâ' junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut mandhâr moghâ sadhâjâna kèngènga bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, sabellunna dhân kaulâ mator langkong dhimèn dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sabâmbâtes. Dhân kaulâ kèng kalerressan bân towan roma èberri' tugas abhânta. Mon can protokol mau'idhah, bânnè mau'idhah. Ghâwât ghellem mon mau'idhah nèko. Dâ' ka'dinto mon bâdâ kasala'an pan mator dhân kaulâ nyo'ona sapora. Hadirin para rabu sè molja, setiap acara walimatul urus panèka ta' lepas kalabân sellingan pangajiân. Diharapkan kalabân pangajiân panèka, walaupun bentuk nèka sellingan, sopajâ kamantan anyar nèka andi' sango mental dan spiritual sè kowat kaangghuy menjalani hidup berumah tangganya ke depan. Sabâb ta' sakonè' pasangan lakè binè nèka gagal menjalani hidup rumah tangga, gagal di tengah perjalanan. Masyarakat Bândâbâsa ghi' bhuru taon 22 nèka, sataon bhenteng, can Pa' Pangolo Caradhâ, pasangan lakè binè sè apèsa lebbi 1000 pasang. Nèka sèttong buktè kegagalan. Mon pangajiân padâ bâdâ pangajiânna, ghuru. Tapè hasèl pangajiân walimah ta' jelas, Pa'. Bânnya' pasangan sè lakè binè nèka apèsa, Pa'. Jadi, menjalani kehidupan berumah tangga nèka tidak semudah yang kita bayangkan. Jadi, dâri panèka parlo èpaènga'. Konsep agama sangat sederhana. Untuk mencapai sebuah kehidupan yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, hidup bahagia, sejahtera, rumah tangga nèka harmonis. Ta' berrâ' seperti yang dirasakan orèng sè umum. Dhâbuna Ghustè Allah, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Surat An-Nahl nèka bâdâ ayat. Sapa orèng sè ngalakonè amal sholeh, lakè' otabâ binè', dâlem kabâdâ'ân abâ'na iman ka Ghustè Allah, maka Allah akan memberikan kehidupan yang baik. Dan kelak Allah akan memberikan ghânjhârân sè lebbi bhâghus bân amal abâ'. Jadi, tuntutan agama untuk mencapai sebuah kehidupan yang sakinah, mawaddah, dan warahmah, nèka kodhu mabânnya' mapolong amal sholeh, bânnè mabânnya' alako, Pa'. Amal sholeh seperti apa yang harus kita lakukan? Sederhana konseppa. Untuk kelas kaulâ panjhennengngan nèka pèra' lalèma'. Dan itu bisa dibuktikan. Kadhâng-kadhâng orèng mon èpidatoè ghâllu ta' parcajâ, napa? Mon pon ta' parcajâ kan ta' kèra ngalakonè, Pa'. Padahal buktè bisa èabâs mata, Pa'. Mon bulân Ramadan, nèka rejekkè bi' Allah ètotta', Pa'. Sè nyamana jhâjhân nèka bi' ta' ngabi', Pa'. Kolek cangèjhu napa, apan kowa. Bi' ta' ngabi', Pa'. Sampè' hari raya, setiap roma nèka aèssè jhâjhân kabbhi, Pa'. Dan tidak satu macam, saroma palèng ten jhâjhânna macam tello', Pa', sampè' kalèma'. Anapa? Sabâb mon dâlem bulân Ramadan nèka sabulân penno osoma orèng semma' ka Allah, Pa'. Osoma orèng bânnya' mapolong amal-amal sholeh, Pa'. Ètotta' bi' Allah, kalabân buktè sè pon bisa èabâs nèka orèng ghi' ta' parcajâ, Pa'. Dhing bulân Sabâl, aobâ polè, bulân pasa, bhâjâng ama'mom, ghi' abhâjâng tarawih, ghi' abhâjâng witir, ghi' apasa, ghi' adarus, ghi' asadhekah. Sabâdâna bengko, kaulâ pasabbhârân, kaulâ pèpolotan, ghi' bhâkal langghâr. Jhâjhân nè', adhu, èlangghâr bi' ta' ngabi' la, tobuk. Totta' bi' Allah rejekkè nèka. Ketika maso' bulân Sabâl, marè tellasan, pon bhâjâng ta' ma'mom polè, pon. Sè adarus pon ambu ta' adarus polè. Sè biyasa asadhekah lep-kolep sabrâng sobung polè. Bulân takèpè èntarèn ka bengkona. Sè kalowar bidhâng malolo, saporana mas bângalan, jhâjhân adâ' sakalè, Pa'. Padahal jhâ' sakènga tettep ngalakonè seperti apa yang kita lakukan neng bulân Ramadan, bhâjâng paghuna ma'mom, maca Qur'an setiap hari, sedekah sabbhân arè lancar. Insyaallah sataon bhenteng jambèr paghun bâdâ jhâjhân, Pa'. Anapa sabâb sè ajamin Ghustè Allah? Lèbât dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla shalawatil khamsa ma'al jama'ati falahu khamsatu asya'." Orèng mon bhânar bhâjânganna ma'mom limang bâkto, Allah aberri' hadiah lalèma'. Al-awwalu, sè partama, la yusibuhu faqrun fid dunya wal akhirah. Dhunnya akhèrat ta' pakètong bhâi malarat, Pa'. Nomor dua, yarfa'ullahu anhu adzabal qabri. Allah akan membebaskan siksa kubur. Nomor tello', yu'ta kitabahu biyaminihi. Kelak ketika narèma catatan amalla bi' Allah diterimakan bi' tanang sè kangan, sebagai tanda bahwa orèng nèka bebas dari siksaan Allah. Nomor empat, yamurru 'ala sirati kal barqil khatifi, ketika mau melewati siratal mustaqim. Nèka perjalanan Allah dipercepat bagaikan petir yang menyambar. Nomor lima, yadkhuluhullahul jannata bila hisabin wala adzabin. Allah akan masukkan ke surga tanpa hisab dan azab. Nèka hadiah akan berikan Allah. Ongghun orèng Islam nèka bi' bhândhâ bhâjâng makmum saja pon èpacokop bân Ghustè Allah. Coma rèng-orèng bânnya' ta' parcajâ nèka, ya, toro' ra kèyaè ko. Kèyaè dâ' lakon, wah, makmum malolo ko. Mon bâbân bheddhuk di tengnga sabâ, sè nyoro bheddhuk di tengnga sabâ. Coba ghâllu lakonè, Pak. Palèng ceppet 41 arè, 41 malem. Ta' tebbus rejhekkè pagghun malarat, sè bhânta antarèn, Pak. Alamat jelas nèka, RT 1 bâbâ nèka. Nèka nyata, Pak. Kehidupan para ulama di mana pun, sobung ulama malarat, Pak. Lakon ta' jelas. Ada ulama ngala' bâtona, Pak. Ada ulama mokka' bengkel, ada ulama nyerok rombong jual cilok, bakso, bân lain-lain, Pak. Tapè hidup sejahtera. Napa rahasiana? Karena bân arè bhâjângnga makmum. Kaulâ panjhennengngan makè bânnè bângsana ulama, mon endâ' bân arè bhâjâng makmum, èpaghâmpang jhughân rejhekkèna bân Ghustè Allah. Dan itu bisa dicoba, Pak. Mon ta' endâ' makmum, ta' bisa, Pak Guru. Sebab bhâjâng kita nèka ètuntut kodhu khusyuk. Karena dhâbuna Nabi, "Ruhus shalah khusyuk." Nyabâna bhâjâng nèka khusyuk. Maka Nabi adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Asholata bân padâ bân mon ngètaowi engko' abhâjâng. Tapè nèka hal yang tak mungkin kita lakukan, Pak. Sè bisa khusyuk ghun Nabi. Karena nèka Allah beri jalan keluar, èpakona makmum. Mon orèng bhâjâng nèka makmum, makè padâ imam ta' khusyuk bân makmum, pagghun ètarèma bhâjâng, Pak. Bilâ pon bhâjâng ètarèma, maka semua doa yang kita baca diterima semua. Malarat bârâ, Pak Guru. Nomor dua, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Zayyinu buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Dandhânin bângon bân kabbhi kalabân bâcaan Qur'an bân bhâjâng sonnat. Nabi adhâbu, orèng mon bân sanggup maca Qur'an è romana bâng-sèbâng, èjhâmin dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat, Pak. Ta' osa nya'-bânnya' maca, sabhiri cokop pon. Sobbhu sabhiri, dhuhur sabhiri, asar sabhiri, lèma bhiri kan sobbhu. Rassa'aghi 41 hari ke depan. Nèka akan ada perubahan dan kehidupan sè cem-macem. Anapa sabâb dhâbuna Ghustè Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Karena Qur'an nèka èpatoron bân Allah ka dhunnya, sebagian ayat nèka adalah rahmat dan obat. Sehingga orèng dâ' maca Qur'an, dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat bi' Ghustè Allah, Pak. Bukti bisa èolatèn, Pak. Mon pasa'an ta' malarat, arapa sabâb osom orèng maca Qur'an, Pak? Osom orèng bhâjângnga makmum, Pak. "Zayyinu buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Dandhânin bengkona kabbhi kalabân bâcaan Qur'an bân bhâjâng sonnat, Pak. Kè mon di luar pasa'an kan sobung tarawih, Pak. Sebagai ghântèna iyâ bhâjâng witir, Pak. Witir mon la 11 raka'at. Ta' endâ' sèttong cokop, Pak. Sè penting qobliyah ba'diyah lakonan kèya. Allah akan berikan fasilitas lain daripada yang tidak melakukan menika, Pak. Nomor tello', Pak. Amal soleh nèka. Bhâjâng tahajjud. Hokomma sonnat bhâjâng tahajjud nèka. Coma pessenna Ghustè Allah ka Kanjeng Nabi, samarèna beliau nèka mi'raj, pessen bân Ghustè Allah, "Muhammad, lalèma' sè kodhu èlakonè kaulâ panjhennengngan. Nomor sèttong, can dhâbuna Ghustè Allah, jangan kau, napa, sandarkan hatimu kepada dunia. Kan engko' nyèpta dhunnya bukan untuk kamu." Maksudna, menjalani kehidupan orèng kodhu lebbi berrâ' ka ibadah daripada lako dhunnyana, Pak. Karena dhâbuna Ghustè Allah, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Kaulâ panjhennengngan pokon pongghuwân, bâlângajâ kabbhi untuk mencapai kebahagiaan akhèratta. Kèng dhunnya urus kèya jhâ' sampè' kaloppaèn. Lah, maksodda mon ngala' dhâbu nèka, 75% nèka duwâ, 25 persen lako, Pak. Orèng èbâlik 75% lako, duwâna 25 persen. Dhâng-kadhâng sibuk bi' lako, dhâgghâr ta' aduwâ, Pak. Mala ta' abhâjâng kan ta' aduwâ, Pak. Duwâ palèng bhâghus lèbât bhâjâng, Pak. Jadi jangan sampai sholat kita ditinggalkan karena kesibukan pekerjaan kita, Pak. Bhâjâng tahajjud hukum sunnah. Nomor dua, adhâbuna Ghustè Allah, "Putuskan harapanmu kepada makhluk." Artèna, pangharapan abâ' sè palèng teppa' nèka ka Ghustè Allah. Orèng mon selalu berharap kepada makhluk, maka akan banyak mengalami kekecewaan-kekecewaan hidup. Can engko' mè' nyaman, ma' karè dhâddhin ngarep, kecewa terros, Pak, ghuru, Pak. Neng Qur'an tidak ada teman hus somad, saba hus somad, majhâdhi' hus somad. Sè bâdâ nèka Allah hus somad. Makana Allah adhâbu, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Manossa andi' kaputusan apa, andi' rencana apa, pasra'aghi ka Allah. Allah sangat cinta ka manossa sè lebur maskè'an Ghustè Allah. Bân jhânjhina Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Orèng mon dâ' pasra ka Allah, Allah mestè nyokobhi. Artèna, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Bilâ alako la teppa', pas duwâ pasèpa, Pak. Nèka nyamana tawakkal. Bânnè pas ju'-toju' molo can Allah, kalambhina keddhâ' can Allah, lapar can Allah, bânnè, Pak. Lako pateppa', pas duwâ pasèpa. Duwâ palèng bhâghus lèbât bhâjâng, bhâjâng palèng bhâghus nèka berjamaah, Pak. Pas nomer tello', arahkan cintamu kepada Allah, karena bâ'na bakal kembali ka Allah. Satukan cintamu kepadaku, karena kau akan kembali kepadaku. Nomer empa', paongghuwân bâ'na nyarè kennengngan bâ'na paghi' neng sowarghâ. Sè nomer lèma', pabhâjâng bâ'na bhâjâng tahajjud. Karena pertolongan Allah akan diberikan kepada orang-orang yang selalu melakukan sholat-sholat malam. Nèka modal untuk mencapai sebuah kehidupan bahagia, bhâjâng malem. Nomer empa', bhâjâng duha. Sonnat hokomma, tapè sangat diwasiatkan bi' Kanjeng Nabi. Biyasa'aghi bân bhâjâng duha. Orèng dâ' bhâjâng duha nèka èlindhungè bân Allah kalakowan dhusa bân ma'siyat. Buwâna rajhekkè paghâmpang bân Allah, usahana bân èpalancar bân Ghustè Allah. Itu di dunia. Kelak di akhirat, Pak, èberri' labâng khusus bi' Allah neng sowarghâ nyamana Babud Duha. Pintu khusus palèbât ahli duha, Pak. Man-èman, Pak. Nomer lèma', sadhekah. Orèng mon bân arè sanggup malowar sadhekah, èjhâmin bi' Allah, dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat, Pak. Sadhekah nèka ta' osa kalowar ka dâlem. Abhâlânjhâ'ân binè bân ana' nèka sadhekah. Pas wasiatta Kanjeng Nabi, "Bâ'na mon asadhekah, niyaten sadhekah jârèya untuk rèng-orèng matè'en bâ'na. Ghânjhârân langsung kalowar duwâ', sè adhekah sèttong, sè matè sèttong." Untuk sè asadhekah, can Nabi, "As-shadaqatu taruddul bala'ah wa tutawwilul umrah." Ghunana sadhekah untuk orèng odi' nolak bâlâi bi' malanjhâng omor. Untuk sè matè, matè ra' kobhur. Mangkana bi' Nabi parènta, "Segghut kaulâ dungngèng nèka. Tasaddaq ala mautaka." Asadhekah bâ'na kaangghuy rèng-orèng matè bâ'na. "Innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqati ahya ilaihim." Karna sangghuna Allah Ta'ala bhâkal makèllaghi para malaèkat kaangghuy ngèbâ ghânjhârân sadhekah sè odi' ka sè matè dâlem kobhur. Ketika ghânjhârân dâpa' ka dâlem kobhur, fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya. Ahli kobhur padâ senneng kabbhi. Lebbi senneng tèmbhâng abâ'na ghi' odi' èberri' sowatu. Karna sennengnga, wa yaquluna, adhâbu ahli kobhur aropa du'a dhâbuna, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basysyirhu bil jannah kama basysyarna bi." Ya Allah, sapora'aghi dhusana orèng sè matè ra' kobhur kaulâ bi' ghânjhârân sadhekana bân anyo'ona tolang. Pabhunga'aghi orèng kalabân kabhungaan-kabhungaan sowarghâ, akadhi orèng ghânèka mabhunga kaulâ è sa'at mangkèn kalabân ghânjhârân sadhekana. Nèka du'ana lalokor, Pak. Lamon pasangan lakè binè sanggup ngalakonè nèka, èjhâmin bi' Allah, dhunnya akhèrat ta' bhâkal malarat, Pak. Mangkana bi' Nabi èpakon, "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura'a wassa'ahullahu alaihi fi sanatihi kulliha." Mon bâdâ rèng lakè' abhâlânjhâ'ân binèna ta' tong-bitongan, aberri' kabebasân ka binèna bhâlânjhâna. Napa polè teppa' tangghâl 10 bulân Sora, makè jamin nè lakèna sataon bhenteng ta' bhâkal bhâkal bhâlânjhâ, Pa'. Ora lako, Pa'. Mènè paju toju', bro. Artèna, kalakowanna palancar, rejekkè paghâmpang bân Ghustè Allah, Pa'. Nèka pegawai polana kemman. Biyasana mon pegawai, ètong. Arè tang bojoran sekian, kodhu bhâjjhrâ kodhu sekian, sekian. Mon lebbi dâri sekian, pas bhâkal begini, begini, begitu, dan sebagainya. Jhâ' ngangghuy pèkkèran, Pa'. Paburu ka Pangèran, èpanemmo rejekkè laèn bân Ghustè Allah. Ghâmpèrna padâ bân sepeda motor, Pa'. Ketika mesin pona monyè, bensin sakibilator, langsung èsadheka'aghi ka mesin. Walaupun ta' andi' pèkkèran, Pa'. Onèng jhâ' bân, Pa', buto bahan bakar, toron, Pa'. Ta' osa soro, Pa'. Kabilator iyâ pèssèghi tèngki, makè ta' andi' mata peddhâng, ma' sadhekka bânnè, iyâ èghântèn, langsung tèngki lancel, Pa'. Tèngki tadâ' pom sè ngèssèna, pom tadâ' Pertamina sè ngèssèna. Artèna conto nèka tadâ' carètana rèng lebura sadhekka èkamalarat, Pa'. Tadâ' carètana rèng lakè' lebura bhâlânjhâ'ân binè kalabân ta' tong-ètongan pas èkamalarat, Pa'. Justru sabhâligghâ, sajân lorga bhâlânjhâ'ân ka binè, rejekkè sajân nyaman, Pa'. Nah, nèka ènga'è, Jong. Pa' tentara, arèya tentara. Lah, orèng binè' mon pon èparcajâ bân lakè, iyâ kodhu bijaksana. Mon bhâlânjhâ'ân 100, kodhu 100. Mon bhâlânjhâ 200, kodhu sesuai bân kabâdâ'ânna. Bhâlânjhâ 100, pèra' kalowar tahu tempe, lopot kènèpon, ta' jujur nyaman. Bânnè solèha, mon ènè solèt nyaman kènèpon. Ta' bisa mon ngakhèr ka. Dhâddhi, insyaallah, mon orèng nèka dâlem rumah tangga ngangghuy bhânthal lèma' dhâggi'pon, cokop, Pa'. Dan jangan cuma 2-3 hari, Pa' Guru. Palèng sakejjhâ' okoranna 41 hari, 41 malem. Dicoba itu. Mon 41 arè ghi' ta' tebbus, Pa', dhântè' okoran rèng nemmen padi 4 bulân, Pa'. 4 bulân ta' tebbus, toron RT sèttong. Kèng nomer roma ghulâ kaloppaèn, Pa', RT sèttong. Nèka nyata, Pa', ghulâ. Mangkana ghulâ ka rèng-orèng ghulâ, Pa'. Jhâ' mènta'an rantana. Rèng-orèng kan bânnya', nyo'ona duwâna, Mas, duwâna apa? Jhuwâl sabâ ta' ju-paju. Alhamdulillah. Kan pagghun andi' sabâ sampèyan, teman. Bâtero èyallèyaghi, Mas. Abhâjâng, bhâjâng. Mon bhâjâng sampèyan ta' osa ghulâ duwâ. Duwâ sampèyan mandhi kèya. Maca Fatihah bân malem 100 è bân bâkto samènggu. Mon ta' paju bâli polè sampèyan ka'dinto. Samènggu paju sabâ, Pa'. Karna mandhi duwâna dhibi', kabbhi orèng nè' duwâ mandhi kabbhi, Pa'. Kajhâ' bân arè Fatihah mon la wajib molo bhâjâng 17 raka'at, berarti maca Fatihah 17 kalè. Pas sanapa taon pèra' èghâng sè malolo ta' èghuwi sakalè, kan man-èman, Pa'. Nabi adhâbu jelas, "Fil Fatihatil kitabu syifa'un min kulli syamin, fil Fatihatil kitabi dawa'un min kulli da'in." Neng Fatihah nèka bâdâ penawar segala racun, ada obat segala penyakit. Mon ta' sanggup maca Qur'an, cokop Fatihah pon. Olama adhâbu, bân marè bhâjâng kor 20 kalè. Maka èjamin hidupnya orang itu akan sejahtera, saarè samalem 100 kalè. Anapa sabâb? Tong-sèttongnga sorat Al-Qur'an dâri 114 sorat, pèra' Fatihah sè tadâ' huruf fa'an, Pa'. Nèka rahasiana, Pa'. Karna tadâ' fa'an, orèng dâ' maca Fatihah 20 bân bhâjâng, salamet dâri faqatun, kamalaratan odi', salamet dâri afat, bencana kehidupan dalam rumah tangga, Pa'. Dhâddhi, mon rumah tangga nyarè pèssè rèpot, tokar santa' bân arè, mattowa ngajhi pèk malolo, bânnè korang lèbâr sabâna, Pa', bânnè korang rajâ panghasilan, korang Fatihah nèka, Pa'. Fatihah 20 kalè, nyaman, pon. Andi' mattowa cerèmè, sar cerèmè, maca ghi' Fatihah, Pa', bân malem. Ngala' 100 sabâ' ka bhulâ, ghâbây ghi' bidhâng bân arè, adhunè bâghi ka mattowana, akèkep mattowa ghuru. 41 arè kok. Kan nyaman, Pa'. Andi' binè ta' nèng ngator la. Pokol 8 bidhâng ta' kalowar sessa'an pokol tompo'. Maca ghi' Fatihah, sabâ' ka bujâ. Ghâbây kowa, ènom kabbhi, bârâs ghuru, Pa'. Andi' lakè' la ta' bisaksana, bâlânjhâna butaghi, dingin taghi kalowar kènè', mènta ngakan nyaman. Ta' osa kikirin la, maca ghi' Fatihah. Abâ' ghulâ adhunè bân arè, 41 arè, bârâs ghânèka. Cerrè' labbâ' ghuru, Pa'. Pengko bârâs, anè. Sanjhâta ampuh Fatihah, Pa'. Mangkana rèng Islam mon ghi' malarata, berarti la ta' maca Fatihah kanan, ghuru, Pa'. Ghulâ nèser, Ma', ngabâsaghi, ghuru. Negara yang mayoritas Islam akoli ka orèng sè minoritas, Pa'. Nèka ta' adhu, Pa'. Mesthina yang minoritas akoli ka rèng Islam. Rèng Islam, masyaallah, toko sè jâ-rajâ dhin orèng di luar Islam. Perusahaan yang besar-besar nèka rèng Islam. Kaulâ rèng Islam kabbhi, Pak. Abâ' jilbab nèng toko pècèna, lulusan MAN. Jârèya para' akotangan serba pandâ'. Sè lebbi ironis nèka kapèkkèr, asongko' la bâng NU, nyongkol teppong è tokona iyâ, wah. Rèng NU marat-malarat. Nèser nga' ghânèka, Pak. Dhâddhi, malè kaulâ ta' dhâddhi korban seperti itu, torè. Kaulâ bânjângan mèkkèr dhibi' noro' Nabi, hidup insyaallah akan sejahtera. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan ollè hidayah Ghustè Allah, bisa ngalakonè lèma' nèka. Èrassa'aghi 41 arè palèng ceppet, palèng abit nèka 4 bulân sampè' sataon, Pak, terros. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin para undangan, mungkin sèng sos pamator, salako kaulâ nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.